Ngin manggula upama ka mbalingan tanu sa kambunua? Ya nin ilay na telu timan i posible a manggula. Paganay na u mapia i bagay tanu, tumabang su Allahu Ta'ala, tabanan tanu su kontra sa militar. Na entu ba i mabia menem, insha Allah. Ka nin mana na upama ka magaga, tabanan tanu silan sa military. Na da den madtalu maya, aden pan menem bibi, aden pan indausan, kay mana tinaban su kontra. Na ikadua a manggula, na dikena imposible sekitanu i tabanan. Mapakay sekitanu i tabanan nu kontra. Amayka maitu i manggula, na ya nin mana na langun nu nauntung tanu na masiken, madadag salkitanu. Na ikatelu a posible a manggula, na tig nilan a nia, stalemate, ya mana na stalemate. Di tanu tabanan su kontra, di tanu mambu tabanan su kontra. Pamana, maya ba sa ganggula tanu nia pirmaminti. Pembunua tanu, di tanu bun kagaga sa pedtabanan su kontra. Ugaid na di bun mambu pakagaga su kontra sa pedtabanan tanu. Na ngin i manggula amengka stalemate su situation? Ya manggula na mbalingan bun sa maya mbitiala. Mbitiala bun mbalingan. Na amengka mbitiala, na mapakay su kambitiala antu mbalingan sa ulian na kinambunua. Na bitialan pamana endaw lumudsu sa kambitiala. Amengka ya nin mana i malu tanu nalubaya, na maya mbalingan tanu sa kuan, mbalingan tanu mbitiala. Lipatanan pan muna i langun na nangapasaran na kambitiala tanu mbalingan. Na amengka ya nin, ya kailangan mambu i malu tanu bun kuan, ka ya malu, upama, mana su nanggula, upama ka tanu nanggula kanu MOA ini. Adi, nanggula kanu timpu ni Estrada, kanu 2000. Su timpu ni Estrada na dineclare sekanin sa all out war salkitanu. Ya nanggula na sekitanu mambu na timpu nu nawafat antu a amir tanu, Allah yarham. Na dineclare mambu tig nin sa all out jihad. Ya nanggula na kambunua tanu mbalingan. Na ya nabaluy a resulta sa kinambunua tanu, da tanu talawan nu gobyerno. Ya pan mulai, ya nanggula na alhamdulillah ka ya nanggula na su presidente mismo na naawa sa presidente. Ka entu ba su kinaawa ni Estrada. Na ya nanggula na ulian antu na nakambalingan tanu mbitiala, naka-assume su bagu a leadership, nakakuan, nakambalingan tanu mbitiala. Na mapia mambu i resulta, kagina sabap sa amengka ilayn na tig nilan na nia tanu sa upper hand kanu entu ba a timpu. Na nakapangunut tanu sa demand sa kanu kambitiala. Ya tanu ini-demand sa kanu nakatundug a gobyerno, si Arroyo, na maya pagatu kami sa kambitiala, ugaid paganayan na langun nu napasadan a nauna na entu ba i kasumpatan. Ikadua, di tanu mbitiala u da facilitator. Namba i sabap nin na kalud aku i Malaysia. Ka ya nanggula lu na nabulung mangilay, kagina ya tanu kiug na aden facilitator, ya nin kaidu-idu na dikena OIC na membro na OIC. Ikatelu na di tanu mbitiala lu sa inged, ka sia bu sa liu na Pilipinas. Na taman saguna na namba i condition, a da bentu mapalin a condition. Kagina entu ba, ya nin mana na kuana, nabaluy a upper hand tanu ka ya pangunggat ta na mikakel na su gobyerno. Na sabap sa nia ba, na ulian antu na ya tanu kinailay lun na apia den mapia na upama na ya bun den nadesisyunan na maya italus tanu den i kapembitiala nia kagina ya sabap a kinadesisyun tanu sa italus i kapembitiala nia na aden kailay tanu a manga development a kasanden tanu a posible a manga mapia. Aden manga tig nilan a opportunities. Ngin a manga opportunities a kailay tanu? Paganayan lun na nia i presidente nia saguna. Na paganayan nia presidente a ganat sa Mindanao. Ikadua na nia presidente na paganayan nia presidente a lima ini aden lukun i Moro. Ka ya nin bitiala na sia kani ina nin na aden lukun i Mranaw. Na paganayan nia a presidente a ya nin declaration salkitanu, timpu pan nu kapagkampanya nin na kuana, upama na inggulalan nin su BBL, inggulalan nin su CAB, enggu tinalima nin i da solution sa problema, ya tabia makanggulalan su CAB enggu su BBL. Ikatelu, na paganayan nia presidente a tinalima nin i Bangsamoro nia na biktima na kinalalim, injustice. Da pamun tinumalima lun na leader a Pilipino. Sekanin pamun i paganayan a leader a Pilipino. Tinalima nin i su Moro na nakatala sa injustice. Na ulian antu ba na aden nailay tanu, aden nasandeng tanu a maya posible a aden panginaman. Nia ba i malu nakasekat sa decision salkitanu sa kagina, for example, na upama ka mbunuan tanu na ulian nin na lu bun ba i posible a mulug sa makadtabla, di bun den tabanan sa gobyerno, di tanu nia mambu tabanan, ugaid na makambitiala bun malingan, na ya den tanu, ya den sumpatan. Nia nambitiala nia, napasad nia. Kagina amaika ilay nin nauntung tanu sa kinambitiala nia, na masarat na nauntung, alhamdulillah. Paganayan na nan ba political agreement. Political agreement a nia comprehensive agreement on the Bangsamoro, na taman a binedtuan sa comprehensive agreement. Kagina nalangkum nin su langun nu kapasadan. Ka amaika ilay nu, na tembu nia claim a manga pagali tanu nia sa MNLF, upama na ka-claim nilan sa kanilan a kapasadan na amaika ilay na nan sa CAB anan enggu FAB. Na ya bun madakel kanu napantiali nu MNLF, na nan bun tanan sa FAB anan enggu CAB. Nan bun ba tanan. Kagina kina-negotiate tanu sa agreement anan na dikena ya kahanda lun i yawa su andang a agreement. Dikena ya kahanda lun i mapunas su nauna a agreement. Ya andang a kahanda lun, na endaw i da masampay nu nauna a agreement na ya nin mana tumbanan sa makumplito. Namba i sabap nin ya official nakapedtu sa agreement na comprehensive. Ya mana na nakalangkum sa comprehensive. Na nia ba i sabap nin i ya tanu kailay lun na masla den a nauntung. Kagina amaika ilay nu i dalem a comprehensive agreement on the Bangsamoro enggu su framework agreement on the Bangsamoro, na da pan makaaden i Bangsamoro nia sa mamba i, da pan political agreement a naaden na Bangsamoro nia a mamba i kabagel a kina-recognize kanu kawagib Bangsamoro. Ka apia nan bu ba i nambitiala antu kagina i pantag sa identity. Identity anan na malegen a benal i nan pegkuan. Na ilay nu ka official iyan na recognize i identity tanu a Bangsamoro. Amayka ilay nu kena na recognize tanu nilan sa satiman a nasyon. Kagina bangsa na nasyon. Moro na sekitanu a manga taw. Na recognition na masla benal i nan na pantiali tanu. Nia namba mauma nia 15 sa May. Na ulian antu na sia sa July na i-submit iran sa Congress. Na ya nin pagapasen na timpu na 2017 na nia na mapasad. Kagina ya nin target sa roadmap a nia na sia sa 2018 na mapangaden su plebiscito, ratification, ma-ratify su NPA. Manga kapuluan. Na ulian na kambutu lun, na ya nin target a nia sia kanu roadmap iran na 2019, na lu ba makatindeg su Bangsamoro Transition Authority. Su gubirnu nu Bangsamoro a transition. Na nia ba su napasadan sa kuan na, ya makuwa. Na ulian na katindeg u BTA, na ya target na sakali mag-eleksyonan su regular government, na sia sa 2019, ay, 2022. Ya nin mana 2 lagun i operation nu BTA. Sia kanu lalan nu federal, na ya nilan timetable, na nia ba sa 2017 na nia na i-compose su commission. Ulian antu na 2019 na ya nilan ba pagatun, na kagina ya antag a planu nilan na constitutional convention, kaya mana su balu na salin sa maya ka ya nilan pamikiran na tig nilan a CONHAS, ya CONHAS na ya nilan umbal na constitutional ba, champion constitutional niya, na su Congress, na su Senate, Constitutional Assembly. Na bali, ya target sa roadmap iran a nia, na sakali makatindeg su federal, uway makachambi su constitution, charter change sa 2020. Na ulian na kachambi, na sia kanu 2022 na lu tanu ba kapag-election na federal system of government. Bali nia ba i roadmap a nia, mana napasadan nia administration. Na ilay tanu ka amayka makanggula i nia ba, na aden kamanginama. Peda, lagu na nia na tu, kira kontua. Da bun den mama, di bun pake sigurado tanu sa nia na. Kira, depende niya sa nia. Kaya sa maya, aya tanu situation na nia sa BTC a nia, na timbang ka balu den sa maya, balu den takena i pakuan niya na PDM, taman sa masiken, di kapagkuan, raga sa kasubmit sa presidente sa nia ba 15 na nia sa May. Kagina paganayan na nagaga tanu, ya bun mabaluy working paper, ya nin mana kaludsuan na BTC a nia. Na nan den ba su andang bun antu na pagayunan na BBM. Ya nin mana, na di den, kagina manga parang niya, di den maligan. Bali nagaga tanu sa masa na pagayunan na BTC a nia, working paper na su andang antu na pagayunan na DBM, na ilain lu endaw antu makaludep, ilain lu na da antu maka-implement sa kanu agreement. Na samaya na, u di kabagban na, insha Allah Ta'ala na masiken mabasa sa May 15 a nia. Na ka-submit nin sa presidente na, nia ba i balu nia manga masagu nin. Kagina mapakay a makauma sa presidente na mailing su manga a kina-submit lun sa kanu timpu di Aquino. Nu maka-submit sa timpu di Aquino, na marakel na i pinangulang nilan. Na tembu antu, ulian antu na nauget tanu na pag-engage tanu sa opisina nu presidente ka nasisita makambalingan su langun nu kinulang nilan. Na samaya nia na posible bun na maitu ba i manggula. Maka-submit sa presidente na posible a maitu ba i manggula. Pangulangan nia. Okay da, entu ba i upama na pag-struggle tanu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagan-paganay tanu. Kagina saki nauna na pagudas kami kanu amir tanu, chairman nu Moro Islamic Revolution Front. Da salakaw i tabia na si Brother Al-Hajj Murad Ibrahim, hafidhahullah. Su manga tagapeda nin sa Central Committee, ikadua a pagudasan nami na kaka nami a chairman nu manga representatives. Da salakaw i tabia na si Al-Akh Al-Sheikh Abu Ubaidah Abdullah. Su manga tagapeda, manga representatives, sia sa manga manga inged. Maitu bun su manga tagapeda nami a manga urutan, manga UOB, a nakalaung saguna sa kanu nia ba a pakalagian tanu. Pagudasan nami su nauma nami sia a kaka nami a representative sa kanu nia ba. Da salakaw i tabia na si Al-Akh Muhammad Shafiq. Endu su manga tagapeda nin sia sa kanu UOB. Su langun-langun nu sekitanu a manga Bangsamoro sia sa kanu nia ba a sia sa Kingdom of Saudi Arabia. Paidu i nia a ininggay sa rekami a uras. Ka base sa kinabibitiala nami antu kagina, 5 minutes uman i sakataw sa rekami. Su pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su nia ba a makanggay nami sa rekanu, su nia ba a makanggay ku sa rekanu a bitiala sia sa rekanu, aden antu magagat i 5 minutes antu, pamakasumubra sa paidu, na makuna-kuna bu na makambarapantag sa lekitanu. Na timu-timu saguna a pagadian sia sa kanu Islam, aya masla na sia sa kanu Bangsamoro. Ya ku bun nia nailay, importante, makauna aku a bitiala. Kagina ya ku run katig a ya mauna su manga tagapeda. Na dua timan. Pagan-paganayan na timpu tanu ba nia saguna a timpu a kalilintad. Timpu a kinambitiala tanu, kinanggad sa lekitanu nu kutla. sa kambitiala, upama ka timbelan tanu nu timpu a kapenggalebek tanu sa kanu peace process. Na ngin i dait a mapagagiman tanu sa kanu nia a batu? Ngin i makapamandu tanu sa kanu manga ginawa tanu? Ngin i mabaluy a manga tindeg tanu a di tanu makasendit sa kanu nia ba a galebekan tanu? Di tanu makambibidaya sa tindeg kailay sia sa kanu nia ba a galebekan tanu, a kapembitiala tanu sia sa kanu kontra tanu. Ikadua a bitiala ku na sia sa kanu manga timpu a maaden su salakaw sia sa kanu kalilintad, na ngin i inipamandu sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ngin i inipamandu sa lekitanu nu agama tanu a Islam a mabaluy a tindeg tanu sa di tanu di makasulanga su timpu a kalilintad, kapia i manga ginawa tanu, timpu a makatatana su sekitanu a manga Bangsamoro, endu su timpu a mauma su programa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, da mataw lun i di tabia na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina nia ba i kailay ku, personally, kailay ku a problema nu sekitanu a manga Bangsamoro. Na uman sambi su timpu, u mapia su, kapia su timpu na kapia su ginawa tanu. U sambi su kinakapia nu timpu, na maridu i ginawa tanu, na di tanu kagaga mapatimbang. We cannot balance the two situation. Di tanu kagaga mapatimbang su dua timan a timpu. Sia sa kanu timpu a kalilintad, saguna ba nia na aden a pagtademan ku a dait a tademan tanu. Pagan-paganayan na su ginawa ku. Udhakkiru nafsi wa udhakkirukum ikhwani. Ip-remind ku sa kanu ginawa ku. Wa dhakkir, Suratul Dhariyat. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Sekitanu ba i dait a remind-an tanu su manga ginawa tanu. Kagina sekitanu i manga taw a paninindeg. Sekitanu i manga paratiaya. Sekitanu i manga Muslim. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Sia sa kanu mangagan den mawafat su lukes tanu, founder nia ba a galebekan tanu, si Al-Allamah Sheikh Salamat Hashim, Allah yarham. Na nambisita nami, pinaka last Allahu Akbar. Pagilay. Rosa Islamic Center sa 2020. Oriyan nu kinambi su timpu a pagilay. U di aku kalipat, manga pira kapadian saguna. Na, balingan ka sia. Guna ku makambalingan sa lekanin, aden a ini-prepare a surat nin. Na ya natagu sa kanu yadi, entu ba a surat nin na di aku kalipat na May 25, 2002. Na ya mabungun, ya katimbelan entu ba a surat nin na Limadha qabilna al-hudna wat-tafawud ma'a marag u umat intu. Lukam ka tinalima tanu. Tinumalima tanu sa ceasefire. Udi na truce. Endu negotiation. Malendu su nia ba a surat nin, u nia bu kalipat na dua ka page. Ugaid a ya katimbelan nu surat nin, ya katimbelan a bitiala nin, tig nin: نحن في وقتنا الحاضر نرى أن التفاوض مع العدو وقبول الهدنة هو الموقف الصحيح. As of now, negotiations and acceptance of truce is the right position. So, tig nin su ka-negotiation, kambitiala, sa timpu tanu ba nia saguna, na ya nin pinakamabia. Ya nin pinakamabia. Na ya ku nia kalinian na maka-compare tanu su timpu tanu saguna endu su entu ba a timpu, endu su entu ba na kapanutuma sa tanu. Kagina tantu maya, ya tanu katig'an, ya bu kitindeg sa kanu nia ba. Na su abian tanu paganayan atawa ka sekitanu. Na di makayun sia sa kanu Amerika tanu paganay. A da katawan ku a isa bu sia sa kanu manga Bangsamoro a di malilini sia sa kanu Amerika tanu paganay. Guna nin emphasize su nia ba a bitiala nin, na inenggan nin sa telu timan a reason. Makapaganay a rason, reasons. Na tig nin, we agree to negotiate and accept truce so that we can pursue our ummah, pursue the interest of our Muslim ummah and Islamic activity. Tinumalima tanu, tig nin, sa kapembitiala. Sabap, tig nin, sa endu tanu, tig nin, endu, tig nin, tanggal tanu sa timpu. Sa ya nin maana na mapagkabagel tanu, kapangilayan tanu sa ukit su langun den u makagkapia sia sa kanu ummah tanu, endu sia sa kanu manga Islamic, su manga galebekan tanu pantag sia sa kanu ka-Islam. Katawan tanu i paganayan, paganayan sia sa kanu pat timan a programa nu ukuma na Islamic, at-tahawwulul Islami. Guna nin isegi, na ya maana na kapangilay tanu sa manga ukit-ukit a makagkapia sia sa kanu ummah tanu, na tig nin to build our nation. Makapagumbalay tanu sa taw tanu. Amayka pagilayn tanu su nia ba a bitiala nu amir tanu paganay, na masalay na untu tanu. Personally, pwede mo masalay na untu tanu. Sia sa kanu ka-Islam, da'wah activities, social activities, educational activities. Ya masla na su kinaumbal tanu, paganayan, na kina-recognize sia sa kanu Bangsamoro identity, nakilala sa dunia. Kita kami tanu sia sa kanu Bangsamoro, na taman sia sa kanu natawan u Bangsamoro, endu su kina-develop u Bangsamoro, na sia sa kanu barang kabias, knowledge. Kagina ya ustu-ustu a ka-empower tanu sa kanu manga Bangsamoro na through knowledge. Di kapakayan a makanggobyerno su Bangsamoro amayka di kataw sia sa kanu ukit-ukit a kanggobyerno. Di kapakayan a makanggobyerno atawa ka makabaya-baya su Bangsamoro amayka di mabilang a taw, amayka da identity nilan a makapamantug nilan sia sa kanu madakel a taw atawa ka sia sa kanu manga taw sa dunia. Masalay na. Na aden a manga reason, ped a nalabit nin, ped den su ayatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in janahu lis-salmi fajnah laha," Suratul Anfal, "wa tawakkal 'alallah," ugaid a da uras tanu. Sia ku den sa ikadua antu a team. amayka mauma su timpu a programa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka aden antu kagina nilan, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Taliman tanu i pedsasalin-salin i timpu a nia. Mauma su timpu a salakaw sa kanu nia ba a timpu tanu. Aya pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Furqan na tig nin, "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira." Ya tig i Al-Sheikh Al-Sha'rawi sa kanu nia kinatafsir nin sa kanu nia ba a ayat, bantug sa kanu manga ulama na di tig nin mapakay a pananggilan tanu atawa ka di tanu matalima su fitnah. U makauma su fitnah, a ped sa kanu maana nin tig u manga ulama na bataluan, na di mapakay a di tanu matalima, na di tanu magaga mananggila, kagina programa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ugaid a ya kahanda nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ngintu ba tig nin makasabar kanu? Ngintu ba tig nin makasabar kanu? Wa kana rabbuka basira. Amayka di kanu makasabar, na ya man a pegilay sa rekanu, ya man a labi a pekagaga, ya man a mataw, na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su manga sahabat, su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inidsa ni Abdullah ibn Umar sa kani Abdurrahman ibn Auf i ngintu tig nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ped sia sa kanu inidsa sa payan nilan, kaped nin su manga sahabat i maya di kami kapatay? Tig nin di, ugaid a maya a sabar, tig nin. Kagina, wa kana Allahu ma'as sabirin. Tantu den tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. U tanu di makasabar, u tanu di makatigel, na di tanu matagpeda su Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا.